Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Bugün kavunun oldukça yakıştığı bir tarif paylaşacağım. Bir önceki videomda da kavun çekirdekleriyle oldukça lezzetli bir içecek yapmıştım. İzlemediyseniz o videomu da muhakkak izleyin. Şimdi buyurun tarife geçelim. Tarife kavunların suyunu çıkararak başlıyoruz. Burada kullanacağımız kavun 1 dilim 2 dilim şeklinde ölçü vermek yerine toplam 1 su bardağı dolusu kavun suyuna ihtiyacımız var. Kavunları yavaş yavaş blender'a ekleyip suyunu çıkaralım. Kavunu tamamen ezdikten sonra posasıyla birlikte bir su bardağına aktarıyorum. Daha sonra bir kaba 3 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyoruz. Ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ekleyerek mikser ile çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri bu kıvama gelene kadar çırptım. Daha sonra bir çay bardağı dolusu ayçiçek yağı ve bir su bardağı posasıyla birlikte kavun suyunu içerisine ekliyorum. Bir 30 saniye kadar tekrar çırpıyorum. En son ise 2 su bardağı unu yavaş yavaş ekliyoruz. Bir paket toz vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi bu keki pişireceğiz. İster bir kek kalıbı, ister bir borcamda da yapabilirsiniz. Ben 19 cm çapında bir kalıp kullanıyorum. Kalıbın içine tüm harcı döküyoruz. En son fırına girmeden üzerini düzeltiyorum. Ve şimdi fırına girmeye hazır. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45 dakika pişireceğim. Daha ince bir borcamda veya fırın tepsisinde yapmışsanız bu süre biraz daha azalacaktır. Pişip pişmediğini anlamak için bir kürdan batırarak kontrol edebilirsiniz. Piştikten sonra son haline hep birlikte bakalım. Toplam 45 dakika fırında pişti. Eğer siz daha ince bir borcamda pişirirseniz bu pişme süresi biraz daha kısalırken üzerindeki çatlaklar biraz daha azalır. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi keki kek kalıbından çıkarıyorum. Keki bir servis tabağına aldıktan sonra üzerine biraz pudra şekeri eriyorum. Şöyle bir dilim de keseyim. Gayet yumuşak bir kek. Kavun sezonu açılmışken bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Oldukça lezzetli bir tarif. Bu tarz farklı tarifler için takipte kalın. Hoşça kalın.